Den e proceso aki por bisa cu un bes mas e forma con Aruba a bin cu atende temanan den Reino a evita cu e situacion aki por a escala. Pa tipo di diferencianan asina historicamente a conduci na ruptura di relacion den un forma hopi severo pa hopi aña y esey no a sosode den e caso aki. Canalnan di comunicacion keda habri continuamente. Mi tabata tin hopi reunion telefonico cu Minister President Rutte den un ambiente di respet mutuo, interes di Aruba na pecho, interes di Reino na pecho, cu Minister Plasterk tambe, diferente reunionnan telefonico y nos a yega na e acuerdo cu nos a yega. Locual pa nos ta importante y locual nos a yega di bisa tambe den pasado ta cu bo por tin diferencianan di opinion ariba interpretacion di statuut y e ora ey si bo bay den un polemica entre e dos paisnan bo ta trece un situacion cu bo ta pone un carga ariba e relacion, un carga innecesario. Si bo tin un instituto independiente cu bo por presenta e diferencia di interpretacion aki, e ora ey ta keda na e instituto ey pa duna un veredicto, mientras cu e relacionnan por sigui sin e carga di e diferencia di opinion ey. Kimen pa Reino Holandes, banda di pa proteha nos interesnan na momento cu nos kere cu nos tin rason pa bay na un instituto independiente, e ta importante pa nos tin un instituto asina cu ta yama un geschillenregeling y un bisa un constitucionele hof caminda cu bo ta presenta e vision cu bo tin, por ehempel den e caso di gobernador tin cu firma si of no, kico ta e rol di gobernador como landsorgaan of como koninkrijksorgaan, tipo di temanan asina ta presta nan mes hopi bon pa wordo presenta dilanti di un constitucioneel hof. Lamentablemente nos no tine ainda y nos a logra un acuerdo den Conseho di Reino na aña 2009 cu lo el a bin na momento cu nos tabata den Conseho di Reino y a pidi nos cooperacion pa cambio di statuut pa Corsou y Sint Maarten por haya nan status aparte. Nos a bisa cu hopi placer nos ta coopera, pero nos ta mira si, si nos ta bay haciendo cambio den statuut, modernisa cierto aspectonan cu Corsou y Sint Maarten a introduci, cu ta importante tambe pa nos regla di biaha, un geschillenregeling, y tanto di parti di e gobierno di Hulanda como e otro partenan di Reino a aproba e idea di un geschillenregeling, pero lamentablemente despues Hulanda nunca a kier a coopera pa ehecuta e geschillenregeling y awe bo ta mira cu un geschillenregeling, un constitucioneel hof lo tabata e lugar ideal pa bo por a bay pa busca bo derecho. Mi por duna como ehempel dia cu nos tabata tin e sentimiento y e opinion cu nos tin derecho di voto pa eleccion di Parlamento Europeo, nos a cana e caminda e tempo ey, nos a bay den beroep na Raad van State, Raad van State a bisa e caso aki mester bay Europese Hof y na momento cu el a bay Europese Hof, colega Sievinger, mi persona, nos a representa pa e tempo ey señor Mito Cruz, a nos na Raad van State a presenta e caso, na Europese Hof señor Mito Cruz a presenta e caso y finalmente Aruba a gana. Nos a haña derecho di voto no unicamente pa nos pero pa tur e otro islanan cu nan por bay vota tambe pa Parlamento Europeo. Den e proceso ey el a tuma casi 3 aña, no tabata tin un carga ariba e relacion. Nos relacion cu Hulanda a sigui mescos, cu animo, cu positivismo, unda nos por traha hunto, pasobra nos a parkeer e diferencia di opinion na un instituto, nos a bisa nos ta laga den bo man, abo ta husga esey y e relacionnan por continua mescos. Si bo no tin e instituto ey y e discusion ta keda entre e paisnan, bo ta pone un carga ariba e relacion, un carga hopi pisa y nos ta kere cu tanto pa proteha nos derechonan, pero tambe pa evita cu Reino Holandes ta wordo carga, e relacionnan den Reino Holandes vooral entre mandatarionan ta bay wordo carga cu opinionnan, ami si ta pensa, ami, mi experto ta bisa esaki, mi experto ta bisa esaya, pone den un instituto y laga e relacionnan entre paisnan continua den forma constructivo, cu vision unda nos ke hiba nos paisnan. E opinion di Aruba ta keda aun mas fortifica cu nos mester di un instituto asina.